الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر صدق الله ربنا الأعلى Muhterem cemaat, sayğılı cemaat-ı muslimin, bu oquğanım ayet-i kerimede, Müddessir suresiniñ ilk üç ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Peyğamberimizge muracaat etip, Ey örtünip qapanğan Resulüm, tur ve tenbiyele, Rabbiñniñ büyükligini añlat, dep emir etilmekte. Bu ayet nazil olğanda, engende, Mekkede İslâm kelişiniñ ilk künlerinde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ üstüne bir mesüliyet yüklendi. Rabbim, Rabbinden kelgen, Allahtan kelgen doğru bilgilerni, dinni insanlarğa yetkizmek, añlatmaq. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bundan başlap, yaqınlarına, eñ evvelâ eñ yaqın soylarına, soñra bütün öz qabilesine, soñra bütün insanlarğa İslâm dinini añlatıp başlağan edi ve olarnı episini tevhidge, bir tek olğan Allahqa inanmağa davet etmege başlağan edi. Ve bu muqaddes vazifege biz tebliğ dep aytamız. Allahtan kelgen aqiqatlarnı insanlarğa yetkizmektir. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şerefnen, eñ büyük mesüliyetnen oña berilgen bu vazifeni yerine ketirdi ve bu dünyanı terk etkenden soñ ümmetine de bunı, bu vazifeni yerine ketirmege miras olaraq qaldırdı. Em Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ayatta olğanda onıñ sahabeleri ve Peyğamberimiz dünyasını avuşqandan soñ em sahabeler, em soñraki nesiller er daim Peyğamberimizden kelgen bir miras olaraq dinimizni yaymaqnı esas bir vazife olaraq bilgen ediler, elbet. Yüce Rabbimiz başqa bir ayet-i kerimede Ali İmran suresiniñ 104-nci ayetinde böyle buyura, Bütün musulmanlar aqqında, Sizden hayırğa çağırğan, eyilikni emir etip, fenalıqnı yasaq etken bir toplulıq olsun, dep buyura, emir ete ve bunı böyle olmaq kerek olğanını bizlerge bildire. Ve böylece Peyğamberimizniñ bu tebliğ vazifesini doğru olğanını añlatmaq, yamanlıqnı yaman olğanını añlatmaq ve ondan vazgeçirmek vazifesini epimizniñ, bütün musulmanlarnıñ devam ettirmesini istey. E er bir musulman buna köre de toqtamadan, boldurmadan şevq ile Allah rizası içün doğru olğan şeylerge, aqiqatlarğa, doğrulıqqa başqa insanlarnı mıtlaq ve mıtlaq çağırmaq kerek. Çağırğanda da bunı eñ güzel şekilde yapmaq kerek. Çünki Yüce Rabbimiz Nahl suresiniñ 125-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Peyğamberimizge ve bütün musulmanlarğa muracaat eterek, Resulüm, sen Rabbiñniñ yoluna ikmet ve güzel ögütnen çağır, nasiatnen çağır ve olarnen eñ güzel şekilde küreş, dep buyura. Ona köre de dinge çağırğanda, dinniñ doğru şeylerini, aqiqatlarını añlatqanda, üslüpke, aytqan sözümizniñ nasıl olğanına diqqat etmek kerekmiz. Aqıl qullanmaq kerekmiz, sabırlı ola olmaq kerekmiz ve eñ güzel söznen dinge çağırmaq kerekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, muhterem musulmanlar, er birimiz dinimizni ögrengenden soñ onı ögretmeknen vazifelimiz. Başqalarğa dinimizniñ doğru bilgen şeylerimizni başqalarğa da añlatmaq kerekmiz. Amma tebliğnen beraber, başqalarğa yetkizmeknen beraber, em de temsil vazifemiz bar. Yani biz özümiz o añlatqan şeylerimizni yaşamaq kerekmiz, özümiz aytqan şeylerimizni tutmaq ve ayatqa keçirmek kerekmiz, elbet. Eger özümiz riayet etmesek, sözümiz bir olsa, yapqanımız başqa olsa, aytqanlarımızdan böyle pek fayda olmaz ve insanlar bizge qulaq asmazlar, elbet. Ona köre, yapqanlarımıznı başqalarğa aytamız ki, olar da bu, bunıñ doğru olğanını körip, inşallah, bu yolğa, güzel yolğa tursınlar, bunıñ savabı pek büyüktir, elbet. Sözü bir ve özü bir olmaq meselesinde, doğru olğan şeylerni, özü yapqan şeylerni becermek meselesinde Yüce Rabbimiz bizge Quran-ı Kerimde çoq ayet-i kerimelerde tenbiyelegen. Ve meselâ, Saf suresiniñ ekinci, üçünci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Ey iman etkenler, ey musulmanlar! Ne içün yapmaycaq şeyleriñizni aytasıñız? Yapmaycaq şeyleriñizni aytmañız, bu, Allah qatında büyük bir nefretnen qarşılanır. Ve oña köre de, Allahnıñ açuvına alıp barmamaq içün aytqan sözlerimiznen yapqan sözlerimiz aynı olmaq kerek. Ve biz doğru areket etip, insanlarnı doğrulıqqa çağırmağa tırışmaq kerekmiz. Bu, Peyğamberimizden kelgen bir miras, Peyğamberimizgen bizge kelgen bir vazifedir. Ve bu pek degerli bir vazifedir. Çünki Yüce Rabbimiz Fussilet suresiniñ 33 üçünci ayet-i kerimesinde böyle buyura, İnsanlarnı Allahqa çağırğan, yahşı iş yapqan, salih amel yapqan ve men musulmanlardanım degen kimse, onıñ sözünden qaysı söz daa güzel, dey Yüce Rabbimiz. Yani bir de bir kimse başqa insanlarnı Allahqa çağırsa, Allahnıñ buyurğanlarını añlatsa, bir de özü de bu çağırğanları boyunca areket etse, amel yapsa ve men musulmanlardanım dese, onıñ sözü eñ güzel sözdir, dey Yüce Rabbimiz. Ona köre er bir musulman buna lâyıq olmağa tırışmaq kerek ve buna köre de er birimiz dinimizni em yaşamaq, em yaşatmağa tırışmaq kerekmiz. Bu meselede er bir şeyde olğanı kibi, bu meselede de Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni misal olaraq almaq kerekmiz. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge böyle buyurdı, Qolaylaştırıñız, zorlaştırmañız, müjdeleñiz, yani güzel haber beriñiz insanlarğa, insanlarnı sevindiriñiz, nefret ettirmeñiz, olarnıñ açuvına tiyecek şeyler aytmañız. Ve oña köre de bir kimseni güzel iş yapayım dep dinden çevirmek olmaz. Oña köre sabır, aqılnen ve güzel söznen doğru olğan dinimizdeki şeylerni insanlarğa yetkizmege tırışmaq kerekmiz. Er bir musulmannıñ mesüliyetidir bu ve evvelâ öz qorantasından başlamaq kerek er bir musulman. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz epimizge böyle musulmanlardan, dinimizni yaşağan ve yaşatqan musulmanlardan olmağa nasip eylesin, inşallah. Büyük mukâfat böylece almağa nasip eylesin. Ve soñundan hatırlatmağa isteyim kene de, ortada hastalıq yüre, Tedbirli olmağa devam eteyik, sayğılı cemaat, çünki başqa insanlarnıñ, em de özümizniñ canı, sağlığı buna bağlıdır. Ve bu noqta-i nazardan bu meselege bergen emiyetimiz ve ciddiyetimiznen başqalarğa da misal olayıq. Em özümiz riayet eteyik, tedbirli olayıq, em de başqalarğa da bunı aytayıq. Yapqanımız aytqanımıznen bir olsun. Ve bir de bir ihmal etken kimselerni körsek, bu tedbirlerni yerine ketirmegen kimselerni körsek, olarnı tenbiyeleyik, aytayıq, qardaşım ya da ağam, biz diqqat olmaq kerekmiz, çünki sadece seniñ sağlığıñ degil, musulmanlarnıñ, cemaatnıñ, başqa insanlarnıñ sağlığı buna bağlıdır. Ve buna köre de biz tırışayıq, şu hastahaneler tolu olğan künlerde insanlarnı hastalıqnen beraber öz evlerinde qaldırmayıq. Buna eñ güzel şekilde riayet eteyik, bileyik ki, em Allah qatında mesüliyetimiz bar, em de cemaatımızda, cemiyetimizde qul aqqı degen şey bar. Tedbirlerni yerine ketireyik, camige kelgende maskamıznı taqayıq, öz namazlığımıznı ketireyik, Namazğa turğanımızda arada mesafe olsun, aralıq olsun, bir yarım metr aralıq olsun namazğa turğanımızda. Ve. Namazın soñunda uzaqtan bir-birimiznen selâmlaşayıq, inşallah, Yüce Rabbimiz eñ tez vaqıtta böyle künlerden uzaqlaşmağa ve güzel, böyle hastalıq olmağan künlerge barıp yetmege nasip eylesin, inşallah. Diqqatlı olayıq, Yüce Rabbimiz er birimizge afiyet nasip etsin, yani sağlıq bersin, hasta olmayıq. Kim de kim hasta olğan olsa, Yüce Rabbimiz olarğa eñ tez künde, Eñ tez vaqıtta şifa tapmalarımı, tapmalarını nasip eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahum an hulefa'l arba'a, Ebi Bekri ve Umar ve Uthman ve Ali, ve an sairil ali ve sahabeti ve tabi'in ve men tebi'hum bi ihsanin ila yevmiddin, ve anna ma'hum bi affike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din. Ve ellif beyne kulubil muslimin. Ve vahid sufufahum. Vecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim.